Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, waliqchu manachu, no waliqlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan qhawarikusun kay generación juvenil nisqata, imarayku huk suscriptor mañamun kay concierto nisuma paypata sutin de barrio nisqa, chayrayku qhawarikusunchis chantapis niyman kay grupo generación juvenil Sucremanta paykuna kanku tawa takiy runas, iskay warmis iskay qharis, warmis sutinku Gladys y Elizabeth y qharistas Justin y George kanku, chay tawa runas takirinku sumaqta salayta, chantapis imaynatachus takiranqanku kay conciertopi kay llaqta Collana nisqapi chayta qhawarisun. Chanta noqa niyman qankuna imatachus yachankichis kay grupomanta, mana ñawpaqtaña qhawararqanchis uj yachayta paykunaqpata, pero mana nirqankuchu ima watamantañachus takinku, mana chayta yachanchischu, qankuna yachankichis chayrí qhelqarimuychis chayta. Kunan parlarisaq castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a volver a ver a Generación Juvenil porque a petición de un suscriptor, su nombre es de Barrio, y vamos a ver, dice, Generación Juvenil en vivo mix en Collana Tolar. El objetivo de ver así conciertos es conocer cómo se desenvuelven los artistas en los escenarios. Normalmente en los vídeos, en sus videoclips les vemos bailar, cantar, pero en los conciertos vemos cómo se desenvuelven con la gente, que si se presentan o no se presentan, y le ponemos al nombre la cara y así sucesivamente vamos conociendo a los artistas. Veremos cómo es este concierto, vamos a ver cómo es el pueblo, todo eso yo creo que enfocarán y vamos a ver por qué han hecho el concierto. Yo creo que nos vamos a enterar todo eso. A ver, empecemos. Antes, se me estaba olvidando decir que Generación Juvenil es de Sucre, ellos son 4 cantantes, no sé si lo he dicho, son 4 cantantes, 2 mujeres, 2 hombres, ellos son Gladys, Elizabeth, Justin y George, son los integrantes de este grupo, pero también decir que no sé desde cuándo cantan, no sé, si ustedes saben, me gustaría que comenten algunas anécdotas y si han ido a sus conciertos, todo lo que ustedes quieran sobre este grupo. Ahora sí vamos a ver el concierto. Esa es una guitarra Godin. No sé si es canadiense o algo, no me acuerdo, pero es Godin. El charango muy distinto, no sé si han visto, el del medio está tocando el charango blanquito, muy diferente al charango que nosotros conocemos. ¡Wow! ¡Mira! ¡Hay dos! Si se han dado cuenta, en el otro lado también. Yo creo que es una fiesta de prestes. Alguien se está casando o alguna fraternidad han cogido a una virgencita en honor a eso, algo ahí. Pero para dos prestes en un pueblo tan pequeño, eso quiere decir que el señor dinero está ahí bien. Muy buenas tardes, señoras y señores. Ahí van a Damas y presentar seguro a los artistas. En esta bonita tarde para compartir una buena fiesta en esta noche. Hay más Señoras coches y que señores, casas. Se viene a este bonito escenario, nada menos y nada más, aquí en el Salai. Aquí estoy con ustedes, César y Elise. Fuerte los aplausos, señoras y señores, Fuerte, fuerte. porque también se viene este bonito escenario, la chinita del Salai, la que les va a cantar y encantar. Con ustedes, Gladys Chiri. Buenas tardes, Gladys. Buenas tardes, chicas, ¿cómo están? Señoras y señores, se viene el compositor, el que Seguro Justin. El cantautor, el creador de este bonito estilo. Porque el Salai es boliviano, señores. Aquí está. La mayoría de la gente está filmando ahí con sus móviles, o sea, con sus celulares. Buenas tardes, Justin. Y nosotros somos Rayos, rayos del sol, estrellitas, sí. Somos desde Sucre, Bolivia, tu grupo Generación De un pueblo pequeño. Sa, sa, sa. Salai, salai, salai. A bailar. ¿Qué pasó? Parecen sonidos de corazón. Prestes y Pasantes 2021, Gabriel Pinto Quispe, Giovanna Mamani de Pinto e Hijos, Fraternidad Morenada Central de Collana Tolar. ¿Qué dije? Son prestes y pasantes al mismo tiempo. Eso quiere decir que es una fraternidad como preste y pasantes es porque se han pasado una virgencita de una fraternidad a otra. Qankuna yachankichikña llaqtamasis imaynachus chay. ¿Eh? Y ahora, muévase, muévase, muévase. Sí, señor. Así, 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 así. El charango es diferente, ya parece ser más eléctrico, ¿no? Como un ukelele. ¡Qué bonito! Y ahora, ¡hey! Muy buenas tardes, Collana Tolado. Así comenzamos. Bueno, como dije, no sé si me han escuchado, que este es un preste, han visto, preste pasante. Prestes quiere decir que van a pasar la fiesta, pasantes porque se están pasando una virgen de otra fraternidad a la fraternidad morenada. Es por eso que se llaman pasantes, que se pasan una virgen y en honor a esa virgen hacen este tipo de fiestas. Y la morenada baila en esa fiesta. Todas las fraternidades, como han visto al otro lado, también hay otro concierto que también es otro preste, yo creo, porque es así sucesivamente en los pueblos que se realizan las fiestas. También en las ciudades es lo mismo, pero en las ciudades ya es en el 15 de agosto, en Cochabamba, el 16 de julio en La Paz, y no sé si en Santa Cruz ahora, pero en la mayoría de los pueblos o de andinos hay este tipo de prestes. Aquí se maneja bastante dinero. Normalmente a las personas que están pasando prestes se les prenda dinero como regalo, también cosas, muebles y todas esas cosas, dependiendo si se están casando también ahí mismo en esa misma fecha, pues es doble fiesta. Normalmente estas fiestas pasan como de 3 a una semana. Así es la fiesta. Aquí, como han visto, la mayoría de las señoras son de polleras, son las paseñitas, son chucutas. ¿Qué significa? Que la mayoría de las que ven ahí, pues su vestimenta cuesta mucho dinero. Una manta, un sombrero de borsalino, pues costará sobre sus 130, 150 dólares, dependiendo a la primera calidad, segunda y tercera calidad. También comentarles las mantas, todos son bordados y tejidos a mano, dependiendo si es a petición personal es así, pero si es para todos, pues no. Pero como aquí ven, es de un color y aquí hay otro color, y casi la mayoría es porque son de la morenada. Eso quiere decir que es ropa típica de la morenada, porque ropa típica de vestimenta también es parecida, pero ya es muy diferente, no tiene tantos adornos, es más sencillo. Pero aparte de ser sencillo, llevan los anillos, todos son de oro. Eso es lo que quiero comentar. Como los hombres también han visto, todos están con trajes, con ternos, como pueden ver, porque son de la fraternidad morenada, tal como han mencionado. ¿Qué más puedo decir? Por el momento eso nada más. Qankunapis llajtamasis yachankichis imaynachus prestes pasantes llajtaspi fiestas raymis ruwarinku nisunman. Sapa wata, ma uj watallachu, sapa wata ruwanku, cambiakunku uj pasanteman, virgencita waj fraternidadman qonku, chay watataj paykuna pasanku presteta, casarakunku chay fechapi nisunman, wakinkuna mana, chantapis chay prestepi askha qolqe apaykachanku, imarayku kay hina conciertos ruwarinku, ma uj artistallatachu apanku, askha apanku, imarayku uj semana entero fiesta ruwanku. Chaypipis chanta regalos t'iparinku qolqeta, cervezas, mikhunas, tukuy ima tiyan, qankuna yachankichis. Sumaq astawan noqaman sumaqta, noqa yuyarisqallayta nimusaykichis. Noqa yuyarini a ver, 13 watayuq chay imaynatachus rikuq kani chayta nisaykichis. Kunankama ichapis manaña hinachu, pero noqa piensani kay, noqa t'ukurini kay umaypi hina kasqanta, imarayku qhawarisanchis kay conciertota. Kunan qhawarikuna imapichus imaynatachus takiranqanku. Esto es el original Generación Juvenil en vivo, dice. Con las manitos arriba todo el mundo. Levanta la mano. ¿Dónde está la gente de Collana? ¿Dónde? La gente de La Paz. Arriba. Esta canción, lo nuevo nuevo, lo reciente, lo calientito. Primicia. Oye. El charango es como un ukelele, muy diferente, ¿no? Generación Juvenil. ¡Y ese charanguito! ¿Y dónde está la gente más alegre? Buenas tardes, Collana Tolar. ¡Collana! Ven a bailar, mi rico solar. ¡Epa! ¡Vamos! ¡A bailar, a gozar! Y ahora lo cantamos todo el mundo. Me cansé de rogarte, ya me cansé de suplicarte. Escúchalo. Te iré lejos de aquí y nunca más ya volveré. Y dice: Te puedes ir, te puedes marchar. Adiós amor, que seas feliz. ¡Vamos! No lloraré, no sufriré. Adiós amor, que seas feliz. ¡Soltando! Ve, ahí están los prestes, le están prendando dinero, o sea, le están en la ropa, le están pinchando con alfileres y poniendo el dinero. Te puedes ir, te puedes marchar. ¡Ay, ay, ay! Lárgate. ¡Fuera de mi vida! ¡Ya no te quiero! Escúchalo. ¡Ay! Pensé que tú me amabas, pero todo era mentira. Como dice, Te di mi amor y mucho más. Dime qué más querías de mí. Te puedes ir, te puedes marchar. Adiós amor, que seas feliz. ¿Cómo dice? No lloraré, no sufriré. Todo el pueblo yo creo que está ahí. Y ahora. Eso. ¡Sa, sa, sa! ¡Zapateadito! ¡Sa, sa, sa! Zapateadito. ¡Sa, sa, sa! Zapateadito. Y ahora Collana. ¡Ven a bailar mi rico Salai! ¡A gozar, a bailar! ¡Qué bonito! Ahora lo cantamos una vez más, dice. Me cansé de rogarte, ya me cansé de suplicarte. Ahora. Me iré lejos de aquí y nunca más ya Y volveré. todo el mundo. Te puedes ir, te puedes marchar. Adiós amor, que seas feliz. Ahora. Te lloraré, no sufriré. Adiós amor, que seas feliz. Grino. ¡Suena, suena, suena! ¡Dilo! Te puedes ir, te puedes marchar. Adiós amor, que seas feliz. ¡No, no, no, no! Te lloraré, no sufriré. Adiós amor, que seas feliz. Y ahora. Ahí han visto a los prestes que le están prendando dinero. Luego de eso puede que haya fiesta en un salón donde van a comer y todas esas cosas y ahí llevan otro tipo de regalos. ¡Qué bonito! Así dice la canción, señores. ¡Báilalo! ¡Yeah! ¡Baila que baila! ¡Baila, bailalo! ¡Goza, gózalo! Vamos a ver esta canción más y luego ya vamos a seguir trayendo, pero la segunda parte y tercera hasta que se termine, como estamos haciendo con los otros conciertos en vivo que estamos viendo. ¿Qué puedo decir? Aparte de lo que ya he dicho, que normalmente estas fiestas puede ser al año 1 o 2 veces, dependiendo a las fiestas o a las vírgenes que tienen en cada pueblo. Puede ser 2, 1, dependiendo. Y es por eso que casi todo el pueblo se reúne para compartir. Y si es un matrimonio, está todo el pueblo en ese matrimonio. Todo el pueblo pone su granito de arena, aporta como un regalo, así como han visto que le estaban poniendo dinero ahí en su ropa con alfileres, así. Uf, se les hace largo también. Luego, aparte de este concierto, tienen una recepción en un salón donde van a disfrutar de comida y llevan otro tipo de regalos, así. Eso es, como ya les he dicho, una semana. No sé esto cuántos días habrá sido. Eso es lo que yo sabía que era antes y lo que he visto cuando, hasta los 13 años que yo he estado en mi pueblo, en Cami. Noqa nini llaqtamas qankuna sumaqtaña yachankichis imaynatachus kay fiestas, kay raymis ruwarinku llaqtaspi. Kaymanta nini kay conciertoman riponqanku uj wasiman, uj tusuy wasiman nisuman mikhuj, a la fraternidad, chaypi tusuranqanku, chanta apanqanku waj regalos, qankuna yachankichis, catres, televisores, cocinas, tukuy ima apanku qan pasantesman regalanankupaq. Chantapis nini, ichapis uj semana kanqa kay fiesta, noqa huch'uy kasapa uj semana kaq. Kunan mana yachanichu, semanachu o 15 diallachu, mana yachanichu. Qankuna yachankichis nimunkichisman. Chanta sumaq kay fiesta hinallapuni, llaqtaspi uj o iskay uj watapi qankuna yachankichis. Chayllani riman, qhawarina kay takitawan chanta watiman apamusun tukuchinanchiskama kay video. Salai, Salai, quisiera saber cómo estás. Estoy bien. ¿Con quién estás? Con tu hermana. Mientras tú estabas con mi hermana, yo también estaba con tu hermano. Así son las mujeres. Ay, mira, y el hombre no. Saber cómo estás. Quisiera saber con quién estás. Quisiera saber cómo estás. Quisiera saber con quién Ay, se ha subido una paseñita. Ay, qué alegre. No puedo porque no Porque mi estás. amor. Quiero abrazarte mi vida, Eso. pero no puedo porque no estás. Una bendecida a las mujeres. ¡Hey! ¡Hey! ¡Ahí! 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 Esos son los pasantes, ¿han visto? Esos son los pasantes, pasantes y prestes al mismo tiempo. La familia Omagami. ¡Qué bonito! Hoy bailando esta bonita fiesta. De toda la gente de La Paz. Y lo cantamos. ¡Sí! No quiero verte llorando. ¿Cómo dice? Todo mal que haces se paga. No quiero verte llorando. Todo mal que haces se paga. ¡Vamos! No quiero verte sufriendo. ¡Ah! ¡Ah! Solo quiero que seas feliz. ¿Qué? No quiero verte sufriendo. Sufriendo. Solo quiero que seas feliz. Una bendecida a las chorritas. ¡Hey! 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 Así, así, así. ¡Oh, oh, oh! Solo quiero que seas feliz. Oye, así no vas a aquí, ¿sí o no? ¡Qué Así se actividad! Así se va. Para bailar. Vamos, mañana. Y toda la gente ahí, algunos grabando. Quisiera saber cómo estás. Quisiera saber con quién estás. Quisiera saber cómo estás. Quisiera saber con quién estás. ¿Y ahora? Quiero abrazarte, mi amor, pero no puedo. Los rastitas que está bailando ahí, no sé si han visto. Salud. Hola. ¿Dónde está la cerveza? ¿Dónde? ¿Dónde está la cerveza? Salud. ¿Dónde está la cerveza? ¿Dónde? Salud a todos. Salud, salud. Yo soy- ¡Sí! Bueno, gente, hasta aquí. Luego lo traemos la segunda parte. De la canción no voy a decir nada porque ustedes saben que es de puro amor, de puro tatá. Ya saben lo que, como siempre les digo, ustedes ya saben lo que pienso, no puedo volver a decir lo mismo cada vez. Ustedes si sacan otro tipo de conclusión me gustaría que comenten, así también yo puedo decir sí, no, yo pienso de esta manera, así interactuar, ¿no? Sería bueno. Qankunapis llaqtamasis, takiymanta ma imatapis nisaqchu, imarayku qankuna yachankichikcha imatachus t'ukuni kay munakuymanta, Chantapis mana sapa kuti nimuymanchu chayllatapuni, mana. Waj takipi imatachus nimunqanku chayta uyarispa ari, t'ukuspa nimuykichisman. Kay takiyta uyarinchikña, ñawpaqtapis uyarirqanchisña videosninta. Kunan kay kamalla ima takiytachus mañamuy munankichis qankuna mañarimunkichisman, qhawarikunanchispaq, allinpachi kanqa. Gente, hasta aquí las canciones que ustedes quieran ver de sus artistas preferidos, pues pueden pedir y así vamos a ir disfrutando. Esta va a ser la primera parte de este concierto en vivo de Generación Juvenil y ya posteriormente iremos trayendo pasado un tiempito porque no podemos subir constantemente lo mismo. Vamos a traer otros vídeos y luego vamos a seguir reaccionando también como estábamos haciendo con los otros conciertos. Bueno, hasta otro vídeo, gente.